Oh, my gengs, my boy, welcome back with me, Ronaldi Gilbert. Apa katu tong bilang? Ngoni percaya ramalan zodiak, horoskop-horoskop, bintang? Apakah ngoni percaya? Kalau kita sih, my gengs, my boy, kita sih a little bit, a little bit, ya, a little bit saja ya. Terserah pa ngoni dang mo percaya atau nyanda. Anggap jo itu cuma sebagai ngoni pe referensi mungkin. Dan ini kita mo uji, my gengs, my boy. Apakah ramalan-ramalan ini benar atau tidak? Apakah ramalan-ramalan ini salah total atau benar total? Seperti yang ngoni tau, my gengs, my boy, zodiak-zodiak ini ada Taurus, Capricorn, Leo, Pisces, Aquarius, Aries, Gemini, Virgo, Cancer, Libra, Scorpio, Sagittarius. Lo, Fanggi. Ya. Di mana? Di rumah. Di rumah? Baru bangun ini, kang? Fanggi pe zodiak apa? Apa? Zodiak, horoskop. Taurus. Taurus itu rusa, bukang? Kerbau? Ih, kerbau, iyo, begitu-begitu. Sama basar, kang, ngoni dua? Setang. Oke, Fanggi ya. Kita mo baca ini, kita mo baca sesuai atau nyanda dengan apa kehidupan, ya. Karena sudah kelelahan, biasanya akhir pekan Anda tidak jauh-jauh dari kamar. Ih, betul, betul. Iya, betul sekali. Rezeki menunggu gajian, jadi harus hemat pengeluaran. Ngana belum kerja. Belum kerja. Masa gajian? Baru next, fisik. Tak bisa makan kalau nasinya tidak hangat. Betulkah? Dulu begitu sih, tapi sekarang akhir-akhir ini so nyanda. Karena? So nyanda makan nasi. Oh, so nyanda makan nasi. Oh. Oke. Mar betul, iyo, kita nimau kalau nasi dingin. Ih. Ih, ih, kapan orang boleh lia PC do, tu depe ih. Ya, ndak bisa. Lama, no. Ini tu di apa? Dia baca di mana ini? Sudah, badiam jo, kan, terserah pa kita baca di mana, di koran. Apa? Asmara. Diam-diam ada yang kagum tapi tidak berani mengungkapkan dia. Sapa do itu? Menjijikan dang. Sapa do itu? Diam-diam no. Sapa do, kang? Sudah, bagitu jo, eh. Kita cuma perlu ngana pe pendapat. Sudah. Sudah? Sudah. Setang. Oh, ne? Iya, Polo. Iya, Pena. Yo. Ah, Taurus sudah. Sekarang Aries. Kita mo coba, no, tapi kita pe zodiak Aries. Mari kita lihat, torang baca Aries. Mudah saja bagi Anda dekat dengan lingkungan pekerjaan yang baru, oke? Rezeki, bisnis Anda semakin diseriusi, semakin baik hasilnya. Oh. Asmara, kalau sudah cinta mau bilang apa ya? Cuaca yang kembali tak menentu membuat Anda gampang kena batuk pilek. Warna ungu, oke. Sudah, boleh jo. Oh, kita malas mo lia-lia tapi zodiak sandiri. Next. Halo, selamat siang. Happy Sunday. Happy Sunday, Ekles. Siapa, Kak? Ada di mana, do? Di rumah. Di rumah? Oh, so pulang dari beribadah kah dirimu? Sudahlah. Sudah, oke. Ekles pe zodiak apa? Ekles pe zodiak apa? Gemini. Gemini. Ini Kak mo baca ni zodiak ini, Ekles kase Ekles pe pendapat, oke? Harapan Anda ke depannya hidup tinggal santai-santai dan banyak liburan. Rezeki, Anda tak begitu mempedulikan kritik selama tetap bisa bekerja dan berkarya. Karya apa ngana, Ekles? Bekerja atau berkarya. Baru asmara. Tamuale suka kang kalau cuma liburan-liburan dang. Bagaimana? Tamuale suka kalau cuma liburan-liburan. Iyo, samuale suka do. Bukan cuma Gemini yang suka, deng kita do suka. Baru berikut, asmara. Menjangkau hati si dia lewat hadiah-hadiah. Iya. Iya. Baru warna. Kles, ngana lagi suka warna merah ini? Ndak juga sih. Warna-warna terang gitu. Oh, itang, coklat. Itu gelap. Banyak yang iri dengan pencapaian Anda. Abaikan komentar miring dan tetap fokus bekerja. Jalin kembali komunikasi yang terputus dengan saudara jauh. Nanda saudara juga sih. Oh, ada kabar baik dari mereka yang bisa membuat tali persaudaraan kembali rekat. Ih, sedap sekali. Keuangan. Gunakan uang dengan bijak dan selalu disisihkan untuk ditabung. Dengar itu, Ekles. Asmara. Jangan meragukan komitmen dia. Iya. Kira-kira ada yang kena dengan itu, Kles? Hampir semua. Hampir semua? Oh. Cuma ras tu yang nggak terlalu. Ya, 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 begitu jo dang, Ekles ne. Kak cuma mau tanya itu, nanti lia jo di YouTube. Oke. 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 Alright, bye bye, Ekles, dadah. Sekarang Koko. Lo. Lo. Siapa sayang? Ih, sayang pala lu peang. Yang sebenarnya mau homo-homo tu anjing. Apa? Sama homo-homo tu anjing. Di mana ngana? Iya, babe, kabar. Puji Tuhan, masih di kos. Oh, masih di kos. Men, ngana pe zodiak apa? Kita, apa kote? Apa kote ini? Sagittarius dong. Sagittarius. Oke, kita baca kong ngana tanggapi, men. Alright. Sagittarius dari tanggal 22 November sampai 21 Desember, kang. Ngana pe lambang ini lambang orang panalove no, men. Berarti ngana lagi butuh cinta. Memang lagi butuh. Lagi butuh. Banget. Butuh banget. Oke, kita baca pa ngana, Koko, sekarang ya. Meski tersenyum, perasaan Anda mengatakan sebaliknya. Ih, sedap sekali. Sadap, maso no, men. Maso? Maso no. Kita kan selalu tersenyum tuh. Iya, mar? Mar, walaupun sedih kita tersenyum no. Sebaliknya dang. Oh, oke, next ya. Rezeki. Anda terus mempelajari kiat sukses tokoh ternama hingga meraih sukses Anda sendiri. Wow, saya sedang merintis itu no. Iya, ini sementara merintis ya. Canggih no. Asmara. Si dia rajin menanyakan kabar meski berjauhan, kata. Ih, betul sih itu. Oh, tidak. Keren. Salah, kalau itu salah ya, di poin itu salah ya. Ya, 50% lah. 50%. Oke, next. Fisik. Saat bersih-bersih rumah, Anda lebih percaya melakukannya sendiri daripada menyuruh orang lain. Anjing. Anjing, kita baru, itu asli. Kita baru lakukan nang. Ngana lia tu kita dapa bersih ini tempat tinggal dari jam 3 sore sampai jam 1 subuh. Iyo, men. Memang, dari jam 3 sore dia manimpang sampai jam 1 subuh no, men. Ngana lupa waktu, eh. Dan cuma kita sendiri. Dan cuma ngana sendiri, ya? Orang bantu. Oke. Memang sadis no. Ini telak ini no. Baru Pakai dorang dukun. Next. Kenyataan kadang tidak sesuai harapan. Tak usah berkecil hati, terus berdoa dan berupaya agar peluang baik bisa Anda raih. Yakinlah kegagalan adalah kesuksesan yang tertunda, kata. Oh, dia tahu karena lagi down ini, men. Oh, dia memang kala-kala yang maha kuasa dia. Tahu no, Pak. Oke, next, keuangan. Belanja kebutuhan. Ini, badiam dulu. Ini penting. Sampai dia salah kita banting-banting. Dia bilang begini, keuangan, belanja kebutuhan pokok saja. Cuma itu, lighting, kamera, mahal. Iya. Beli keyboard berlampu-lampu. Apa, apa? Apa kata? Berlampu-lampu. Apa kata? Kita kan so beli keyboard berlampu-lampu. Oh, keyboard berlampu-lampu, apa le, lighting, banyak sekali kan tu kebutuhan pokok, sampai 20 juta itu, anjing. Ya, itu juga kan untuk, ya, putar uang. Oke, oke, oke. Next, asmara. Bagaimana dia tahu Anda jatuh cinta pada dirinya? Sikap Anda saja cuek. Coba, ini agak cuek dang. Nanti kita sama kasih tahu pa dia bahwa kita sayang pa dia. Maksudnya itu yang itu dang, si. Sensor dang depe nama, ta mo cumu. Jangan cumu. Jangan cumu. Fisik, jalan santai membuat tubuh Anda kembali segar. Nya ada. Mabo juga. Mabo. Oke, cuma sampai di situ, sto boy. Torang pe ramalan for ngana, dan ternyata kan tu ini kita mo tes, to. Ini betul atau nyanda. Ternyata kan tu ada beberapa yang kena, ya. Anyway, ada sesuatu, Cak. Apa? Subscribe channel aku dong. Oh. Baik. Panjat terus si anjing. Jangan lupa subscribe Koko pe channel, eh. Link di bawah. Ya, Instagram nang, coba na kuting apa jari? Na kuting apa jari? Kuting apa jari Instagram? Koko pe Instagram sini, sini, sini. Di pulsa itu tapi Instagram, ah. Memang ini. Sah? Oke, dang. Boleh? Boleh. Oh, oke, oke. Oh, boy. Di mana, Rey? Posisi di mana? Dari rumah kita. Ngana pe zodiak, zodiak apa? Zodiak. Oh, kita zodiak yang apa, kote? Ipe. Horoskop, anjing. Zodiak yang boke-boke itu, sapi. Boke-boke. Aquarius. Pisces, Pisces. Ngana Pisces, eh? Nyanda, kita mau baca. Ini kita mau tes betul atau nyanda dong pe ramalan, boy. Jadi kita tanya. Oh, coba dang. Coba dang, eh. Me boke-boke no, ngambil babi. Kasih tahu. Di sini tertulis tanggapan positif datang dari lingkungan pergaulan pada aksi sosial yang Anda buat. Ih, apa aksi sosial yang Anda bikin, anjing? Kayaknya salah deh, tapi kalau pergaulan ngoni-ngoni yang bodoh, bangsat, biadab semua ini. Oke, next, rezeki. Anda tahu betul caranya bersenang-senang dengan uang yang Anda punya. Salah ya? Salah. Saya tidak punya uang-uang. Asmara. Dengar, anjing. Oh, kasih tahu. Tak begitu terkesan dengan sejarah kisah asmara dengan si dia. Ih, maksudnya kesan apa ini? Berarti yang dulu ngana nya berkesan dang. Ngana so pernah ada dama itu so ngana? Ada, pernah satu kali. Oh, satu kali. Oh, nggak cuma kuleto? Pernah. Nggak cuma kuleto, Cak? Pernah. Nggak cuma kuleto ya, satu kali no. Next, minggu ini ada proyek besar yang membutuhkan perhatian besar Anda. Walau berat dan sulit untuk mencapai target, namun dengan persiapan matang dan dijalani dengan strategi yang sudah dibuat, akan mudah, bahkan target tercapai tepat waktu. Weh, siap. Betul itu? Siap, siap. Pas sementara ini, sementara. Sementara ya, anjing. Oke. Doakan, doakan. Doakan. Oke, pasti. Doakan. Doakan ya, bagian semua boy, pare. Keuangan, bijaklah mengelola pengeluaran. Pengeluaran. Mau kasih keluar apa ya, doinya ada ini? Sperma kata. Next, asmara. Ada dua cinta membuat Anda galau. Alah. Dengar, siapa Pilih satunya ada ini. Ramalan ini ada depe butul, ada depe nyanda ya. Yang kalau yang biking sanang percaya jo, mar kalau nyanda kayaknya nda usah deh. Iya, jangan terlalu ambe di hati, dan jangan ngoni so mo gila sandiri dang. Betul toh, Rey? Jangan terlalu banyak berharap. Ah, sama ni ngana berharap pa dia? Iya, ampun, Po, sama bom ngape kamar. Oh, begitu jo, Rey. Oke, jangan lupa ngoni follow Rey pe IG, napa Rey pe IG, Rey pe YouTube di bawah, link di bawah. Oke, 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 oke. Follow capat, woi. Ah, jadi setelah ditelusuri ma gengs, ma boy, ternyata ramalan ini ada depe butul, ada depe nyanda. Yang ngoni butul, ngoni yang depe sanang-sanang, ngoni ambe di hati jo, yang depe nyanda, nyanda usah ngoni ambe di hati. Itu tau, jangan sabantar ngoni so mo berpatokan di ramalan itu. Tapi semua kan ada pada ngoni pe diri sandiri. Ngoni pe takdir ngoni yang tentukan toh, ma gengs, ma boy, atau bagaimana? For ngoni yang percaya-percaya, silakan. Kalau ndak juga ya silakan, yo toh. Begitu tapi video, ma gengs, ma boy, jangan lupa share, like, and subscribe. Bye, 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 bye.